pala kaming bago. Alika na, dali. Dali na, Gwen. Ito siya, guys. Introduce yourself. Hi. So, guys, maglilive niya kami. Si ZL, Gwen yung mauna. Lapit. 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 Tapos, oh. Ay. Wow! Gulo! Kami kasado. Grabe man. OA. Hello, sana. Yeah, yummy. Lord. Lain na all. Uy. Ay. Okay lang ka. Ay. Ano pagka dito? Uy, patindugan na nilagay. Gusto magkaon. Go! Kami. Ay, ang bagsati sa'yo. Sito nila. Naamon. Sorry, dapat ingay. Wala. Ulitin po namin, guys. Uy! Ate, lamit, ting. Ah? Hello? Ta, pwede ko mag... Ay! Uy! Yeah! Agay! Gani ayos. Apil! Magtarong-tarong mo sila ba? Oo! Oo daw! Oo! Naman eh, ay! Ay, wala ba? Labi. Oh! Ay! Agwang. Ay, sorry. Kiss ko to. Agwang bak sigil ang kiss ko. Alot. Wala. Go away. Nagpag. Naula oh.